poisoning the Yoruba and the Benin. Put poison for all una food for work. Put poison for una water. Make una dey kpai. I come across this woman. This woman wey una dey see picture for here so. Abeg, make una share this video. Na her voice una hear when e play before I begin dey talk. Make una no worry, I go leave the full video, make una hear am. I no know wetin go motivate this woman when she go talk say make dem dey kpai Benin people and the Yoruba people. When you know say everybody na the same. And you know wetin dey boil my belle pass be say na people when e don travel out of that country, na dem dem go gather for TikTok to dey spoil that country. Abeg, this woman say she dey Ontario for Canada. Make una share this video because definitely this woman get a lot of friends. The voice note una go hear when she talk say she go go work tomorrow, begin dey put otapiapia for people food. Say dem go dey sick small small, dem go dey kpai. Just imagine, this one na mama of person now. Without talking too much, make we first listen to wetin she talk. Record me very, very well. Record me. We are going to give them time to start poisoning the Yoruba and the Benin. Put poison for all una food for work. Imagine. Put poison for una water. Make una dey kpai one by one. Una no go kpai one day o. Una go sick, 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 sick. I go put otapiapia for inside una water, inside una food. Hi. Una no go see better. This kind hate wey I get for una so, e go last forever, forever. For all of una food. Otapiapia. Wetin dem dey call that one? Wetin dem dey call that rat? Eh? Otapiapia na. Eat and die, eat and die, eat and die. Sniper, sniper, sniper. I go dey put am for all una food. Sniper. All una food for, if I go work tomorrow now, I go put am for Yoruba people food. Go tell government, oya, I dey Canada, I dey Ontario. Oya, hurry up, hurry, fast, fast. I go put otapiapia, I go put okpomosho, everything for inside una food. Una go dey hear small small. Yoruba don die o, Benin don kpeme o. Una go dey hear am. Na me talk am. Na me talk am, and I go do am. Just imagine. Africa platform. We don't care. We don't care about South Africa. We don't care. We don't care about them. Imagine. We don't care about them, but those boys wey dey there, wanted those our sisters wey dey go there, make dem no dey go there. Those boys, that guy wey dey call Sir, Sir, who be Sir? That guy resemble Sir. That guy wey dey talk. I don't know why Igbos. I don't know why Igbos dey go. And even I shame of some of our Igbo people. I don't know why they go that platform. You guys need to grow that spirit of wickedness. Ndị Igbo. You talk of South Africa, South Africa, where white dey kpai there every day, every day, every day. They don kpai two again. Carry am big, make big chop. They dey here, they talk. South Africa better pass us. Vladimir, wait. Ogun kill you. Ogun kpai you. Vladimir, wait. Ogun kpai you for there. I want make Ndị Igbo get that heart of wickedness. Una too dey quiet. Una too dey cool. Enough. It's enough. If you have a means of kpaiing them, kpai them. Any means of kpaiing them, kpai them, comot for road. Just imagine. So they too mumu. They are of no use to the society. Imagine. Lot of prostitutes and everything. Imagine. Man, go to work. Ashawo kingdom. Imagine. Benin kingdom. Who dey call am Benin kingdom? They are Ashawo kingdom. Imagine. You get where Ashawo no dey. Because the way they talk about us is very irritating. Please, nobody, abeg, mute this guy. They say, because one name na about I wan dey sleep. I wan dey sleep for night again. I dey reason how I wan take tackle this people for this Canada. Imagine. Na wetin I dey reason every day. Imagine. Una dey craze for wetin? It's too much. Make I go work tomorrow. Now I get to talk about my bag. All of una, una go sick die. Una go sick kpeme. I be talk am. This is the beginning, no? This is just the beginning. Oba don knack for Una don kpai so una no go fit chew. Guys, una use una ear hear wetin human being open mouth gang up for TikTok dey talk. Ah, this one dey unacceptable. If dem wan really talk am, e get where Olosho no dey. E no get country, e no get state wey Olosho no dey. Asaba, wetin dem dey do for Asaba? Dem no dey do olosho? Just imagine. Dem wan end am. Dem use their mouth go touch Oba, which is unfair. Which is unfair. Abeg, make una share this video. This woman go get friends o for Ontario, Canada, when she say she dey o. Now, information dey reach us now be say she don run because dem don go report her. She don even delete her TikTok account. But dem don quick us bring her face come out. This one na her face. When she do face like nyoi, just imagine, na this woman get children o. Wetin she wan teach her children? No be this kind bad belle e go put for e children body. E children tomorrow now go come become, dem go come grow, become people wey be say dem dey kpai kpai people dey go. Dem go dey talk am say one Nigeria woman, e children wey dey Ontario, Canada, kpai so so and so person. Whereas na im mama put that bad belle for that pikin body. E no good. This is not good. This has gone too far. Fine say a lot of things dey happen for obodo Nigeria, but no be individual cause am. No be individual cause am. When be say this woman, dem go just go gang up for TikTok. Na she be their child lady for TikTok. Eh? Say dem wan begin dey kpai kpai Benin and Yoruba. This life no balance o. Abeg, make una mind people house when be say una go dey eat food, people wey dey abroad, even Nigerians. Make una mind people house when be say una go dey eat food. If una go out, make una mind person wey una go tell say, "Help me buy water, abeg." Because dem fit put anything at this point, dem fit put anything inside una food, inside una water. Because this life wey we dey live now, nobody know wetin dey happen. Just imagine wetin big woman with her nyoi face come public, come dey talk. Anyway, make I leave una, make una share the video, make e go viral, because the woman, dem say she don cower, dem dey find am. So dem need to see this woman, make she come use her mouth talk where she for sleep. See you all on our next one. Bye, guys.